2025, Sweet December cibai kan lo buk a si. Tuini caan ah kan nun ih thlum ti a um theinak hi Jesuh Khrih ruangah a si. Jesuh Khrih hi December thla a suak ni 25 ah a si ti hi kan zum le kan pommi cu a si lo. Asinain leilung tlunah a suak ciang ih cuih a suak ni, a suak thla ti ih minung pawl in kan lom ni le thla a si ruangah a suak taktak a si ti lomnak hrang ih kan hmanmi a si ih, cun a suak thla ti ih kan nemhngehmi khal cu Sweet December tiah kan ko ih, a ngaingaite ti ahcun Jesuh Khrih a nei lotu ih hrangah cun nitin hi thihnak hamkha ih ukmi kan si ih, asinain cuih dinhmun ihsin Jesuh Khrih a nei zotu hrangah cun a suah thla, a thuanthu, a ziangkim hi a thlum ṭhehmi a si. Kan Pathian hmin thangṭhat um sin seh. Tuini ah Jesuh Khrih hi kan hrangah thihnak a tuar ih kan nunnak ding hrangah a tho leh sal timi um lo sehla, sweet timi hrimhrim kan nunnak ah a thlum timi hrimhrim hi a um lo ding. Hi cu ruangah tuini ah Jesuh Khrih hi kan hrangah thihnak hamkha bik in la hlosaktu le kan nunnak ih nunnak par zuthlum cen ih kumkhua tiang ih cumi a nei ngahtu si ding ih in tuahsaktu a si. A hmin thangṭhat um sin seh. Cumi thu cu tuikum ah Sweet December, Jesuh Khrih kan hrangah a suak taktak ih a suah ni le thla hi a va sunglawi em tiah kan lomnak ah a thlummi Sweet December tiah kan kawh ṭheumi cu Pathian thu thawn thazaang lak tlang dingin ka run sawm aw duh. Ka nolh sal ding, December ah a suak ih ni 25 a si kan tinak a si lo. Jesuh Khrih leilung tlunah a suak ruangah kan nun ah hin par zuthlum a ra thleng thei. Thihnak hamkha ih ukmi kan sinak a hloter Jesuh Khrih ruangah a si. Tuini ah Jesuh Khrih a nei hrih lo kan um a si le, Sweet December maw, sweet date maw, ziangvek thlum na inmi, na eimi, na relmi a zate na hrangah cun umzia nei lomi a si hrih lai ruangah Jesuh Khrih rak zum ih rak pom ve dingin le a thlum bikmi nunnak par zuthlum vanlam ih Pathian ih in pekmi cu a co ngahtu, a cen ngahtu si ve dingin tuini ah ka run lo sawm duh. John bung 5, 24 le 25nak te ka run siar ding. Thungai in, thungai in ka lo sim, ka kamsuak thu a thei ih i thlahtu a zumtu cun kumkhua nunnak a nei ih thuṭhennak a tong lo ding, thihnak ihsin nunnak ah a lut sawn a si. Thungai, thungai in ka lo sim, mithi pawl in Pathian Fapa aw an theih ding caan a thleng ding. Cuih caan cu atu hi a si. Cule a theitu pawl cu an nung ding. Kan Cathiang siarmi Pathian thluasuahnak in pesak hram seh. Thlacamnak tawite ka run nei ta ding. Bawipa kan Pathian, milai kan sualnak le thihnak ih ukmi kan si catuan hloral dingmi si ko hman nungla, na duhdawtnak ruangah in hawlsuak ih kan nunnak ah nunnak thawi uk theinak le thihnak khal ṭih nawn lo ih kan um theinak na zaangfahnak ruangah a si. Cumi cu tuah kan rel tlang ding. Thlarau Thianghlim in in theihter aw, zaangfah kan lo dil. Hmun tin le ram tin tikcu bang aw lo celcel ih hi thu a ngaitu zate parah thlarau thinlung taksa damnak thleng hram seh. Jesuh Khrih hmin in thla kan cam kan Pathian. Amen. Mitui kan siarmi, keimah i zum, i thlahtu khal a zumtu cu kumkhua nunnak a nei a ti. Cuih kumkhua nunnak cu tuini ah nunnak par zuthlum tiah run rel ka duh ih, a san cu Sweet December pual ih thusim kan si ruangah a thlummi nunnak a thaw duahdomi hi Jesuh Khrih hnen lawngin kan co theimi a si ruangah nunnak par zuthlum kan ti ding ih, cule thihnak, Satan ih sual ih in uk, sual hmang ih kan nunnak a rak ukmi nun cu thihnak hamkha bik kan tong. Leilung tlun dan ah taksa dan ih kan thih men hman hi tuar theih lo khop in le hnem awk thei lo khop in tuarnak a um a si, a kha a si. Thlarau lam mit in kan zoh sinsin ahcun kumkhua tiang rori ih hloral ding timi cu ziangtluk in a ham a kha, ziangtluk in kan hrangah a sia ti hi rel ban ci a si lo. Asinain Jesuh Khrih leilung tlunah a ra suak i cuih thihnak ih ukmi kan sinak a kha bikmi in rero le tuar rero ih tuar beh sunzom vivo ding kan sinak pawl hmuahhmuah a zaten a cemtertu cu kan Bawipa Jesuh Khrih a si. A min thangṭhat um sin seh. Cuih nun ihsin kan luat theinak dingah tuini ah mallai in Baibal caang ka run siar duh. Ih thihnak ih uk timi cu ṭihnak hlir ih khat nun a si. Thihnak sungah kan rak um lai ahcun ṭihnak hlir in kan khat. Thih kan ṭih, ziangkim hi ṭih thluh a si. Pathian ih thuṭhennak khal ṭih a si. Cun khuavang le thlarau lam thil thuhla khalah khan ralṭhatnak kan nei lo. Khawm khal a si le a ker le kawm ah Pathian thu le hla thawi pehpar aw mi an tuah dupdo lai khalah kanmah thawn seng aw lo, kanmah thawi pehpar aw lo thil, kannih cu a kiangkap ih thlirtu men vekin ṭihnak kanmah ah hin a khat si. Hi tahṭhimnak tete thawn ka run rel ding ih Luk bung 2nak kan zoh a si le vancungmi cu tuukhal pawl hnenah a ra lang ih a kimvel ah Pathian sunlawinak in a tlet tikah khan an ṭih tuk lawmmam ti si. Pathian sunlawinak ra thleng cu a va mak ve, va lungawi um ve, Hallelujah ti Pathian thangṭhat ding a si ko nain minung ih sinak dinhmun ahcun Pathian sunlawinak, Pathian thianhlimnak, Pathian ih catuan thil thu, thlarau lam thil thu a ra thlen deuhdeuh, in naih deuhdeuh le ṭihnak in kan khat deuhdeuh su. Ziang ruangah ti le kanmah ah khan nunnak a um lo ruangah a si. Hi tuukhaltu pawl ih dinhmun ziang vek ciah in a um ti cu ka thei lo. Asinain Jesuh Khrih a ra suah ding ṭum ah khan van ihsin vancungmi an hnenah a ra thleng, Pathian sunlawinak ih tlet a si tikah an ṭih tuk lawmmam ti si. A cafang thiam pawl in an vun relmi ah tla cun rel ding kai rel ngam lo khop tiang ih ṭihnak cumi kha an parah a ra thleng ti a si. Cucu sual dinhmun Jesuh Khrih a ra suah hlan, kan nunnak ih a ra suah hlan ka ti tikah kanmah ih nunnak Jesuh Khrih a ra thlen hlan nun a si. Thlarau lam thil thu kan rel deuhdeuh le kan ṭih deuhdeuh. Pathian ih ropinak, sunlawinak van kan rel le ṭih deuhdeuh ziangah kannih cu sual ih ukmi kan si. Asinain Luk bung 2 cang 9 ah cutin ṭihnak in an khat, cang 10nak ah ziang a ti ti le vancungmi cun an hnenah, "Ṭih hlah uh, ziangahtile ngai hnik uh, mi hmuahhmuah hrang, tuukhaltu hrang, milian hrang, mi hmuahhmuah hrang ding hrang ih aipuannak maksak Thuthang ṭha ka run phuang a si." Hallelujah. Cucu Jesuh Khrih a ra suahnak ding thu a si. Jesuh Khrih minung pawl rundam ding leilung tlun ih a ra ih a tak ih thinglamtah parih a thi phum ih thawhsalnak ding pawl kha a ra tuah ding ih Jesuh Khrih a rat tikah aipuannak maksak, mitu kha cu ṭihnak maksak sung ih ummi hnenah aipuannak maksak thu ka ra keng so khaw. Ṭih hlah uh, ṭih nawn hlah uh. Aipuannak maksak ka ra keng, cucu mi hmuahhmuah hrangah a si. Tuini a ngaitu nang le kei hrang khalah a si. Vancungmi a rak simmi tuukhal pawl hrangah a si vekin tuini ih nang le kei hrang khalah si ve, a si ve ding hi a poimawh ngaingai. Pathian cun mi hmuahhmuah hrangah a ti ruangah tuukhaltu hrang lawng si lo, kannih hrang khalah a tel ve. Aipuannak cu ziang vek, maksak tuk ih aipuan lungawinak, ṭihnak hmuahhmuah hlo ṭheh theinak, aipuannak maksak Thuthang ṭha ka phuang a si. Ziangahtile tuini ah David khua ah nan hrangah rundamtu a suak, amah cu Bawi Khrih a si. Kan hrangah, nan hrangah rundamtu a suak zo. Jesuh Khrih rundamtu a si. Ṭihnak lak ihsin in rundamtu a si. Ziang ruangah minung pawl in ṭihnak kan nei? Sual ruangah a si. Sual cun thihnak a thlenpi. Sual le thihnak ruangah ṭihnak hlir in kan rak khat. Evi le Adam sual ih an tluk le veten ṭihnak le ningzahnak le mah le mah Pathian hmaiah cun minung le minung karlak khal ih hupphen awk duhnak thinlung thawn, ningzah ṭihnak thawn an rak khat. Cumi hmuahhmuah lak ihsin in rundam sal dingin le thihnak ih uk nawn lo ih ningzah mualphonak pawl hmuahhmuah cemter thluhtu ding Jesuh Khrih cu David khua ah a suak zo. Ṭih nawn hlah uh. Na hrangah Jesuh a suak zo ih na hrangah a ṭulmi hmuahhmuah khal thinglamtah parah in tuahsak thluh zo. Amah cu kan Bawi a si. Amah cu Pathian ih thutiam kammi Khrih Messiah rori cu a si. Curuangah Korin kuat 1 bung 15 cang 5nak ah Paul cun ziang a ti, "Maw thihnak na nehnak, na mihennak hmanrua cu khui ah so? Maw mithi khua na nehnak cu khui ah so?" ti i ngan vek khan Paul cun a vun au, a vun co, thihnak khal a ṭih nawn lo. Hebru cangantu cun bung 2 cang 15nak ah Jesuh Khrih thih phum i a um thawhsalnak, Diabol in hnaṭuannak pawl hmuahhmuah a neh thluh zo hnuah an nun sung hmuahhmuah thih ṭihnak sal i tangtu pawl a run suak theinak dingah a si. Thih ṭihnak, thihnak i ukmi sinak a hlo zo. Pathian a zumtu, thlahtu a zumtu, Jesuh Khrih a kamsuak thu a thei ngah i, Pathian kamsuak thu thei ngah i, Pathian a zumtu, Jesuh Khrih cu in rundamtu ding rori in Pathian a thlah in, ka hrangah in rundamnak ding hrangah a tuah ṭulmi hmuahhmuah khal a tuah thluh zo ti a zumtu cu kumkhua nunnak a nei. Thihnak ihsin nunnak ah a lan zo. Thihnak ihsin nunnak ah a kan zo a si, tiah a ngan vek khan. Tuini ah Jesuh Khrih kan hrangah David khua a rak suak zo i thil ṭul hmuahhmuah in tuahsak zo ruangah thihnak in in uk nawn lo i thih ṭihnak in kan luat i nun sung hmuahhmuah thih ṭih i um rero mi kan sinak in luatter hi a thlum tukmi parzu thlum nunnak parzu cu Jesuh Khrih ah kan cen ta a si. Cumi cu a thawhsalnak sung ihsi kan co ngahmi a si. Kan Pathian hmin thangṭhat um sin seh. Hitawkah thihnak kan timi cu ziang a va si hrih ti le a khami kan ti, thihnak hamkha kan ti. Nunnak i a khami hmuahhmuah i sual le tluksiatnak ruangah a ra thlenmi a si. A kha bik fualfau thihnak, thih hnihnak tiang cui sualnak cun in thlen. Cui thihnak cu neh a si tikah, a kha bikmi thihnak a cem tikah, a thlum bikmi nunnak a ra thleng. Cumi cu Jesuh Khrih a ra suahnak ding i timlammi thuanthu pakhat a rak um i cucu Thuthlung Hlun san ah Ruth cabu khi kan zoh thei. Jesuh Khrih a pa David, kan ti mai pei cu tawi zong in David i cithlah in Jesuh Khrih cu a ra suak ding khi si. David i pa cu Obed a si. Obed i pa cu Boaza a si. Boaza i a nu cu, sorry, Boaza i a nupi cu Ruth a si. Ruth le Naomi cu kan theih zo bangin Moab ram ihsin Elimelek te sung fale pahnih mipa le an pa a thih thluh hnuah, aw, Bethlehem ah Pathian in thluasuah a pe a si ti a theih tikah, kei Bethlehem ah kir keng, Pathian hnenah kir sal keng ti a kir tik i, a mo, a fapa i nupi in, Ruth in, ka lo thlun ding, na Pathian cu ka Pathian si, na miphun cu ka miphun si, na thihnak ah ka thi ve ding, tiah ziangkim Naomi i Pathian ah, a Naomi ah a tlulut lawng si loin, a Naomi i a Pathian ah le a miphun ah le covo thukam sungah a rak lut ve. Cutin Ruth cu, Ruth thawn Naomi kha an ra tlung i, cumi thuanthu ah Naomi i ṭongmi te kha kan zoh tlang ding. Jesuh Khrih ruangah a khami sin a thlummi ah, mitui kan relmi cu ṭihnak ihsin ralṭhatnak ah thihnak hman co ngam dinhmun tiang in thlentu Jesuh Khrih a si. Tu ahcun a khami sin a thlummi ah Naomi cu a ra kir sal tikah khatawk i a rualpi nuho pawl in an rak hmuak i, "Aw, Naomi na si lo maw? Ayo, Naomi na ra tlung thlang maw si?" tiah lungawi takin an rak hmuak. Asinain an hnenah Ruth bung 1 20nak ah, "Naomi tiah in ko hlah uh, Mara tiah in ko uh. Ziangahtile ziangkim ti thei cun ka nunnak kha tukin a tuah. Khat liam in ka feh suak i Jehovah in kawlawng in i tlungter sal. Jehovah in keimah dokalhnak a rak phuang lang zo i ziangkim ti thei in i zonzaihter zo. Ziangah so Naomi tiah in ko?" tiah a ti hai. Khat liam takin Eden hmuan ah kan rak um. Thil ṭulmi pakhat hman um lo, a sambaumi pakhat hman um lo, remthlap thli le ṭhathlap thli in Pathian in ziangkim a ṭha, a thlum centu kan rak si. Kan hmin khalah, khalai ahcun Naomi kan rak si pei cu a thlummi. Asinain tluksiatnak ruangah thihnak hamkha le camsiatnak hmuahhmuah kan parah a thlengter. Cuih a khami hmuahhmuah cu a rak co ngahtu miphun kan si, Adam i cithlah hmuahhmuah hin. Cutikah Jesuh Khrih hnenah, Pathian hnenah kan kir sal tikah, "Aw, ka nunnak cu Mara a si, a thlum lo, a kha a si," tiah Bawipa hnenah kan ra kir sal a si le, Naomi nunnak kan zoh a si le, ziang a cang kan theih kha. Ruth bung 2 cang 20nak ah Naomi cun ziang a ti? A thimi le a nungmi hnen ih rinumnak bansan lotu Jehovah in anih cu malsawm hram seh, tiah a ti. Cule Naomi in a hnenah, "Hi pa cu kan sungkhat a si, kan sungkhat nai zet pakhat a si," tiah a ti. Hitawk ih sungkhat nai zet timi cu tlentu laicin tinak a si. Kinsman Redeemer tiah Mirang pawl cun an rak ti ih, tlentu dingah khan a nai zetmi sungkhat laicin si a ṭul. Himi tlentu sungkhat laicin sinak hi Jesuh Khrih a rak hmuhmi a si. Curuangah kannih cu a khami ah kan um. Beidon za, kan nunnak hi mi in an zoh, kan nunnak hi mi in an hmuh, kan nunnak mi in in pehtlaih tikah a thlummi a luang suak thei lo. A khami hlir a si. Asinain Jesuh Khrih kan nei cun, Jesuh Khrih kan pan cun, Jesuh Khrih Pathian ih in timlamsakmi kan cohlan le ve tein ziang a si ti le, Kinsman Redeemer, sungkhat laicin, runtu Jesuh kan nunnak ih a ra thlen le ve tein kan nunnak cu hnianghnarnak, cun kan hmin hlanlai ih hmin a rak neih ciami Naomi a thlum duahdomi nun cu, cuih Kinsman Redeemer sungkhat laicin naite runtu ihsin a run thok ta a si. Boaz hnenah Ruth a va thlen ih a ra kir sal ih, "Ka pi, tuini ahcun cumi, cumi pa a si, amah cu cuvek so khawh a si," ti a sim tikah, aw, a thimi le a nungmi parih rinumnak bansan lotu Jehovah. Eden hmuan ah Pathian ih minung pawl in duhdawt, in tuahsak ziangkim lai in relsak. Kan tlusia ih a khami dinhmun ah kan thleng ko nain a thlummi nunnak kan cosal theinak ding hrangah rinum Pathian cun in rak tawlrelsak ih sungkhat laicin tlentu ding Jesuh Khrih kanmah milaipi leilung tlunah a suahter ih cumi ihsi thokin a thlummi nun, Naomi timi nun cu kan nun ah hin a thleng ve thei. Kei cu Mara ka si zo, a kha ka si zo, Naomi ti khal ih kawh ka tlak nawn lo, a ti. Si ko hmansehla, sungkhat laicin tlentu an sungkua thawi pehtlaihnak a um le ve te cun cuih Naomi hmin cu a sunzom leh sal vekin kannih khal a khami nunnak ah kan ceng ih, mitui ka rel zo bangin kan pehtlaihmi hmuahhmuah khal a khater ṭheh. Asinain sungkhat laicin runtu Jesuh Khrih leilung tlunah a ra suak zo. Cumi thawn kan pehtlaih le ve tein nunnak par zuthlum tlan dingin a thawhsalnak ah in telter ve ih, cutin thihnak in nunnak ah a khami sin thlummi ah kan thleng sal thei a si. Kan Pathian hmin thangṭhat um sin seh. Na nun ka nun hi kanmah vial ahcun a kha a si. Asinain laicin runtu Jesuh Khrih ruangah, leilung tlun a ra suak ruangah zoh hnik hen uh, December timi hman Sweet December tiah kan kawh hi. Cusawh cu kan ni kawh ruangah a thlum cu si hran hlah e, Jesuh Khrih ruangah kan nitin nun hi a thlum. Jesuh thawi feh tlang hi a thlum. Kan nitin nun ih mitthli tlak, beidonnak, harsatnak kan tong rero cing khalin a thlum duahdomi par zuthlum nunnak kumkhua kan sung ih thi thei nawn lo nun Jesuh hmang ih kan neih zo tikah cun nikhat hnu nikhat, nikhat hnu nikhat, nikhat hnu nikhat a thlum sinsin, a thlum sinsin mi nun kan tep ih par zuthlum cu kumkhua in kan cen lai ding. A va sunglawi em! Naomi nun thlumnak, a tak ih a nunnak a sersuak lehsalnak cu sungkhat laicin a si, runtu kha a si. Cuvek thotho in tahṭhimnak dangdang kan zoh a si le Jesuh Khrih nun rori hmuhsaknak ih an hman ṭheumi Samuel a suahnak a nu khal kha harsa zetin, riahsia zetin a um. Thihnak ih ukmi cu riahsiatnak a si, lungawinak um thei lo. Asinain nunnak kan cenmi cu lungawinak, aipuannak maksak a si. Ih Hannah kha a beidong tuk, a nunnak hi harsatnak hlir in a khat. Cumi ah Hannah in a bawipa, a pasal in duhsaknak co ko, duhsaknak pe ko khal sehla, Hannah nunnak cu a har tuk lawmmam ih, ninghan riahsiat le ṭap in a um ṭheu. Voikhat cu thla a cam rero, a ka in a harsatnak pawl a phuang rero. Cumi lai ah Eli in, "Nang zu, nunau zu in na si. Ziangah so hiti vekin na rit sun lai padir ah, a zahthlak lutuk," a ti. Asinain, ziang a ti? Hannah in, "A si lo ka Bawipa, kei cu riahsia mi nunau ka si. Sabit zu si maw, zu si maw ka ri lo. Jehovah hmaika ka thinlung ka thlebung sawn a si. Na siahhlawhnu hi nunau hlothlau ah ruat hlah. Ziangahtile ka phunzainak, ka thinnatnak khat liammi atu tiang ka ṭong rero a si." Ka thinnatnak, mi riahsia ka si kei cu, a rak ti si. Asinain Pathian hnen ihsin thutiam kham a ra thleng i hmaikum tu vek ah cun nau nei thlang ding tiah Pathian in a hnenah fapa co ding, fapa neih ding thu a thlen tikah a takin Pathian in a hnenah lungawinak a thlen. Samuel uk khatnak bung 2 cang 1 kan siar a si le, "Jehovah ah ka thinlung lungawi ai puangin a um, Jehovah ah ka ki khaisan a si. Ka ral pawl ka hnihsan hai, ziang ruangah ti le ka run suahnak ah lungawi ai puangin ka um." Hmaisa cu riahsia mi ka si, tu cu lungawi ai puangin ka um. Cumi cu ziang maw? Pathian ih thutiam fa neih ding le fapa a hrin tikah hla a suak thei. Cuvekin kan nunnak ah Pathian in leilung tlunpi harsatnak le riahsiatnak le a khah biknak hmun ṭap le aihram le hmuhsuam nautat le sual sal ih kan tam lai ah Pathian in fapa ka lo pe ding in ti. Cuih fapa in pekmi Jesuh Khrih sungah cun ka ki khaisan a si. Ka ral Satan duhtawk ih in nuai in siatsuahtu lak ihsin lungawi ai puangin hla kan sak thei sal. Cun riahsiatnak ihsin lungawinak khalah cuih Jesuh Khrih cun in hruai thei a si. Farahnak ihsin lennak ah in hruaitu khal a si fawn. Kuat 2 Korin bung 8 cang 9, "Ziangahtile kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak nan thei, anih cu milian si ko na cingin nanmah ruangah mifarah ah a cang, cutin a retheinak cu milian nan si theinak ding hrangah a si." Thihnak cun in farahter, nikhat hnu nikhat in farahter, Pathian nei lo, Pathian thei lo, ziangvek sum le pai, maksak le lennak nei in le mawinak le hminthannak khal nei khal sehla, Jesuh Khrih nei lo cu mi farah ngaingai ho kan si. Milian pa kha leilung tlunah a lian tuk ko, hremhmun a thlen tikah cun khui tidai no khat hman a dil ngam ual lo, hmeh tok zim ih tidai va hnin ta ih a lei tidai ding te hman cu a ngen duahdo, zaangfah a dil kuah ko rero si lo sawm. Cutluk ih milian maksak kan timi pawl hmuahhmuah hi, a ngaingai te ti ahcun an lian lo ho ko. Asinain Jesuh Khrih a neitu pawl cu nikhat hnu nikhat kan lennak, kan ram, ro kan conak ding kan naih deuhdeuh, Pathian ro hi in ret cia sak ṭhepṭhep. Kuat 2 Timote bung 1 cang 3 cang 4 cang 5 kan siar a si le, ro co dingmi pawl hmuahhmuah cu van ah ret cia in a um ṭheh a si, in ti si kha. Hi cu ruangah kuat 1 Timote bung 1 cang 3 in cang 5 sawn si. Cutawk sungah Pathian ih ro in pek dingmi hmuahhmuah kan co ding, sui inn tla kan ta a si. Farahnak ihsin lennak ih in hruaitu khal Jesuh Khrih amah a si. Hitawkah fiangte in nan farahnak hmuahhmuah, nanmah ruangah Jesuh Khrih cu rethei ah a cang. Cutin a retheinak cu kan lennak ding hrangah a si. Thlarau thinlung taksa famkim lennak kan cen theinak dingah Jesuh Khrih cun a kha bikmi thihnak a tuar ih thawhsalnak huham thawi, thlarau huham ih thawhter sal a si. Cumi nun ṭawmtu kan sinak ah kan farahnak a cem ih Jesuh Khrih zarah milian kan si. Tampi rel a theih ding nain tuini ah, John bung 5:24nak ih thihnak in nunnak ah a lut sawn a si. Nang le kei cu thihnak ih ukmi ṭihnak, thihnak hnuai ih a ummi, ih a khami sinak, riahsiatnak, farahnak pawl hmuahhmuah a cem ih a thlum zetmi ziang si, ralṭhatnak, nunnak parza thlum, cun lungawi aipuannak maksak le lennak maksak sungah Pathian in in lutter zo a si. Cucu ziang ruangah Jesuh Khrih leilung tlunah ra in in rundamnak ruangah a si. A va thlum em! Kan zaten hi Jesuh Khrih nun sung ih ummi parza thlum cen ngah ih Sweet December, Sweet January, Sweet February, Sweet March, Sweet April, Sweet May, June, July, August, September, nitinte a thlummi nun a co ngahtu kan si theinak dingah Pathian kan zate hrangah thluasuahnak in pe sak seh. Amen.